Yay burcunun temel özellikleri şöyledir. Ateş elementinin değişken burcudur. Genel özelliği pozitiftir, iyimserdir. Bu bizim için avantaj. Demek ki biraz daha hızlı, daha neşeli, daha keyifli bir süreç yaşayacağız. Ancak değişken olmasından dolayı da tabii Venüs ve Merkür'ün de burada olmasından dolayı ilişkilerimizde bir genişleme olacaktır. Bir değişkenlik olabilir. Zaman zaman biraz dağılabiliriz. Bunlar gibi konularda, çünkü Merkür, Venüs, aynı zamanda Venüs de zaten yayda çok yararlı değildir. Zararlı da değildir ama yararlı da değildir. Dolayısıyla dediğim gibi bazı fikirlerde değişiklikler bu yüzden olma ihtimali çok yüksek. Evet, yay burcu genel itibariyle cömert, bonkör, neşeli, iyimser, adil ve hazır cevap bir burçtur. Negatif özellikler arasında da kırıcı konuşmaları olabiliyor. Aşırı keyfine düşkün olabiliyor. İnançlarına sıkı sıkıya bağlı olabiliyor ve bu bazen fanatizm ile getiriyor hayatımıza. Yani yay burcunda çok fazla element olduğuna göre demek ki fanatizm gibi duygular, özellikle dinle ilgili, inançlarla ilgili konular, kültürel bakımdan da bu arada ülkeler arasında da bu çok daha yaygın bazı konuları gündeme getirecektir. Evet, yay burcunun rengi mordur arkadaşlar ve Jüpiter'in rengi olan bir diğer rengi de violet rengidir. Renklerini de söyleyeyim size: menekşe, sümbül, zambak. Vücudumuzda yönettiği organlar ise karaciğerlerimiz, kalça kemikleri ve üst bacaklarla ve kaba etlerle ilgilidir. Oralardaki sağlıkla ilgili bir takım konuları ön plana çıkarabilir. Tabiyet olarak da tez canlı, aceleci, hızlı bir mizacı. Evet, bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu yeni ay döneminde kilo almaya da müsait bir dönemde olacağız. O yüzden biraz yediğimize, içtiğimize daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuç olarak Jüpiter'in yönettiği bir burç, ay yay burcunda da yine biraz daha genişlemeye, büyümeye müsait olduğu için özellikle kilo ile ilgili problemler olanlar bu dönemde biraz zorlanabilirler. Evet, 9. evi yönetiyor kendisi. Tabii ki hukuki süreçleri gündemimize getirecektir. Mahkemeleri, davaları, uluslararası konularda hayatımıza mal olmuş, önemli, hepimizi ilgilendiren büyük olaylara şahit olmuş davalar, tanıklıklar, dünya üzerinde, ülkemizde bu konuyla ilgili görüşler, fikirler ortaya çıkacaktır. Zaten yönettiği meslek grupları arasında avukatlar da vardır. Avukatlarla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Yeni ay olduğu için yeni başlangıçlar. Demek ki bu esnada hayatımıza bu anlamda bir yenilik katılacak. Yeni ay bu arada tam 1 derece 3. evde gerçekleşiyor arkadaşlar. Eğitimle ilgili konularda olacaktır. Yine yazarlar, televizyoncular, hukukçular, bu süreci takip eden insanlar, seyahatler, uzun yolculuklar ve tabii ki o sektörde çalışan personeller, uçuşlarla ilgili konular yine bu yeni ayın temaları arasında yer alacak. Yeni ay esnasında 19 derece Başak Burcu yükseliyor. Tabii Merkür de Yay burcunda olduğu için demek ki bizim için uzak hedeflerimiz, gelecek planları, seyahatler, inançlarımız, hedeflerimiz, ileriye yönelik yaptığımız planlarımız ve Merkür'ün de tabii ki Yay burcunda olmasıyla bazı durumlarda değişkenlik gösterebilir. Ani bazı plan değişiklikleri söz konusu olabilir. Özellikle 1 derece Yay, hemen karşısı tabii ki ikizler olduğu için Balık ve Başak aksında da yine ilk 5 derecede yerleşimi olanlar bu söylediklerimden güçlü olarak etki alabilirler. Ama hayatımızda bir iyimserlik söz konusu olacak ve yönetici gezegen Jüpiter olan bir yeni ay yaşayacağız neticesinde. Bu yeni aylar bizim hayatımızda hep ufkumuzu açacak konularda genellikle olur. Başlayacağımız konular veya gündemimize gelen, aklımıza gelen konular genellikle bizim uzak hedeflerimiz, uzun vadeli planlarımızla alakalı olacaktır. Planladığımız ama fırsat bulamadığımız bazı seyahatlere çıkabiliriz. Eğitimle ilgili konular gündemde olacaktır. Yüksek öğrenim, üniversiteler, akademik konular yine bu zaman içerisinde oldukça verimli şekilde ilerleyebilir. Bunlara dair planlar, girişimlerde bulunabiliriz. Yeni ay esnasında İkizler Burcu'ndaki Retro Mars tam MC'de bulunuyor ve Satürn'den güzel bir destek alıyor, üçgen alıyor. Önemli bir açıdır. Satürn ve Mars arasındaki olumlu açılar hemen yeni ayın ardından gelişecek süreçte çok hızlı bir yapılanma verebilir. Bu dönemde gündemimizde yer alan konular Satürn ve Mars'ın olumlu etkisiyle
daha planlı, daha organize, daha hızlı inşa edilebilir. Gecikmiş konular bir anda çözülebilir. Hız kazanmasını beklediğimiz işlerimiz aniden hızla ilerleyebilir ki zaten hani yay burcunun da özellikleri arasındadır tez canlılık ve hızlı ve süratli bir şeyleri götürmek. Hızlı gelişecek konuları ve daha çok bunlar sanki paylaşılan kaynaklar, ortak işlerimiz, evlilikler, ortak planlanan işler, projeler, buna bağlı konular, sektör olarak daha çok turizm sektörü olacağını söyleyebilirim. Seyahatler, farklı ülkeler ve kültürlerle ilgili gelişecek konular, iş anlaşmaları, yeni gündemler bu alanlarda söz konusu olacak hayatımızda. Burada bir de gözden kaçırmamamız gereken bir durum var. Yeni ay, evet yeni başlangıçlar fakat orada bir Neptün var. Neptün'ü unutmamak gerekiyor. Sonuç olarak değişken gruplarda yoğunlaşmış bir yeni ayda başlayan konular evet biraz yüzeysel kalabilir. Hızlı gideyim derken bazı konuları atlayabiliriz. Neptün'den dolayı söylüyorum bunları. Orada bir dağılma yaşanabilir. Daha sonrasında üzüleceğimiz, hayal kırıklığı yaşayacağımız bazı adımlar da atılabilir. Yine bunlara da tabii doğum haritalarına bakarak daha çok değerlendirilmesi gerekiyor. Ama genel hatlarıyla baktığımızda bu şekilde. Ve gerçekten çok hızlı ve süratli bir dönem olacak. Duygular anlamında baktığımızda ve sıralama yapmamız gerekiyorsa girişkenlik özelliği çok yüksek bir tablo var karşımızda. Başlamaya yönelik itici bir güç var. Ateş elementi zaten haritada oldukça yoğun ve uyumluluk da göstermek için gayet olumlu bir açı var. Çünkü hava elementi de yeteri kadar yüksek. Sadece burada su elementi biraz dengeyi bozmuş. Hani yeni ay haritasından bahsediyorum. Suyun olmaması da çok işin içine duyguları değil biraz hırsları, planları, daha stratejik davranmayı, öyle ilerlemeyi işaret ediyor. Dünya astrolojisi olarak baktığımızda yeni ayın oluşacağı alan arkadaşlar ulaşımla ilgili daha çok. Hava, deniz, kara, demir yolları trafiğini daha çok, eğitimle ilgili konuları, iletişime dair her mecrayı, iletişime dair her meslek grubunu, radyo, televizyon, haberciler gibi alanları, biraz dedikodularla da çok ilgili bir alan. Özellikle bu alanda ülkeler arası komşuluklarla ilgili, hatta çok fazla gidişlerle ilgili konular olacaktır. Komşu ülkelerle arasında gidiş geliş o trafiği aslında göçmenlerle de çok alakalı, göçle de alakalıdır. Buna benzer konuların da olma ihtimali var. Ülke haritamızda biraz daha sağlığı ilgilendiren gündemler söz konusu olabilir. Çünkü o alanımızda doğacak yeni ay. Biraz daha salgın hastalıklara dikkat etmek gerekiyor sanırım. Mevsimsel olarak gribal enfeksiyonlar ve ona bağlı ya da ona benzer konular gelişebilir. Diğer yandan çalışanlar, emekçiler, maaşlı çalışanlar, yine kamu ve özel sektördeki aslında çalışanları da buraya katabiliriz. Ve onun yanı sıra da arkadaşlar askerler, askeriye ile ilgili konular ve biraz daha silahlı kuvvetleri de ilgilendiren konular gündemimizde yer tutacaktır. Yalnız şöyle bir ayrıntı var. Jüpiter bizim Türkiye haritamızdaki Jüpiter'imize şu an 120'lik açı yapıyor. Üçgen açı yapıyor. Dolayısıyla bu çok iyicil, korunaklı. Özellikle de mesela hükümetin, devletin o alandaki konular, işte ülke yönetimi gibi diyelim. Türkiye'nin daha diğer ülkelere göre diyelim bu yeni ayda daha olumlu etkiler alabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü haritaya baktığımızda da çok böyle karamsar bir tablo karşımızda görünmüyor. Ama sağlıkla ilgili konular tabii ki biraz daha dikkat edilmesi gereken gündemler. Yeni ayın hemen ardından gelecek 2 gün, mesela 25-26 Kasım tarihlerinde Şiron'un aktif ve hızlı bir şekilde hayatımıza nüfuz edeceği açılar var. Mesela Merkür'le hemen ertesi gün Cumartesi günü Venüs'te Şiron'un olumlu açıları var. Şiron'un olumlu açılar yapacağı bir yeni ay bize şifa getireceğini söyleyebilirim. Yeni başlayacağımız, girişeceğimiz konularda mesela çözülmeler daha hızlı olabilir. Daha çabuk sonuca ulaşabiliriz. Bir tedavi sürecinde ise bir hastalıkla ilgili şifalanmak için bence çok daha faydalı olacaktır. İlişkileri şifalandıracaktır. Problemli alanlar varsa hayatımızda, mesela ortaklı işlerimizde çözmeye çalıştığımız, karar veremediğimiz alanlar içinde yine biraz böyle yeni ayın 2 gün sonrasında bu açılarla daha rahat hareket edebiliriz. Tavsiye ederim 26 Kasım Cumartesi günü Venüs'ün Şiron'la yapacağı
bu özel hani şifalandırıcı açı çok değerli. Genel itibariyle de 21-27 Kasım haftasında bizi de güzel de şeyler bekliyor aslında söyleyebiliriz. Onu haftalık burç yorumlarımızda size tek tek yayınlayacağım sevgili dostlar. Şimdi yay burcundaki yeni ay burçlar üzerine nasıl etkiler gösteriyor sevgili arkadaşlar? Koç ve yükselen burcu koç olan dostlar. Sizin için 9. eviniz, yani uzun seyahatlere gitmek için uzun zamandır plan yapıyorsanız tam şimdi zamanı. Hukuki bir süreç için plan yapıyorsanız artık zamanı. Veya bir eğitimle ilgili, bir akademik konuyla ilgili bir durumunuz, bir beklentiniz ve hedefiniz varsa yine tam zamanı. Gizlilikle, kendinizle ilgili, şifa çalışmaları ile ilgili bir takım eğer varsa böyle bir gündemleriniz, bunlarla ilgili de çok hızlı yol alabilirsiniz. Özellikle yükselen burcu koç olanlar. Sizler için çok vizyoner bir yeni ay. 9. ev yeni ayları genellikle evet seyahatler, içe yolculuklar da getirir. Felsefi olarak aydınlanmalar yaşatabilir. Kişiyi psikolojik olarak önemli bazı yerlere götürebilir. Bazı uyanışlar, farkındalıklar, fark edişler yaşatacaktır. Ama tabii ki bunun yanı sıra da daha keyifli, daha eğlenceli, kendinizi soyutladığınız alanın dışına çıkabileceğiniz bir sizin için süreci işaret ediyor. Yani 9. ev çok seyahat ettirir. Uzaktaki insanlarla kavuşturabilir. Tabii ki hukuki süreçlerinize de önemli gelişmeleri hayatınıza getirecektir. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan dostlar. Evet, yay burcu yeni ayı finansal alanınızda meydana geliyor. Paylaşılan kaynaklarınız, ortaklı işlerden elde ettiğiniz kazançlar veya ortak hesaplar. Ödemeler, borçlar, işte krediler, işte borsa gibi, vergiler, sigortalar. Yine bu alan güçlü olacak. Buradaki ödeme planlarınıza bazı yenilikler, değişmeler olabilir. Veya planlayamadığınız bazı yeni gelişmeleri planlama zamanı veya fırsatı bulabilirsiniz. Orada yeni bir düzenleme, mesela ödeme planları yapılabilir veya harcama planlarına yenileri eklenebilir. Ek bir kazanç, bir destek gerekiyorsa bir krediye başvurulabilir gibi konular gündeminizde olacak sevgili boğalar. Bu arada yönetici gezegeniniz Venüs de tabii ki bu arada yeni ay ile birlikte olduğu için daha çok finansal konularda çözülmeler getirecektir hayatınıza. 8 Aralık'tan itibaren daha görünür bir şekilde gündeme gelecektir. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan dostlar. Evet, tam karşınıza bir yeni ay. Mars retrosu zaten burcunuzda. Ortaklı işler, evlilik, ortaklı iş veya başka projeler, hayatınızı paylaştığınız insanlarla olan ilişkileriniz gündeminizde olacak. Burada yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Tabii ki 1 derecelere yakın bir yerleşimi olan ikizlerseniz bu daha da önemli olacaktır. Mesela 1 derece yükseleniz ikizler, 1 derece güneşiniz ikizlerse tam karşısında yer alacağı için dolayısıyla bu sizin hayatınızda önemli bir yeni ay olabilir. Doğum haritalarınıza bakınız lütfen. Hangi eve, 7. eve mi düşüyor, 8. eve mi denk geliyor? Ona göre de hayatınızdaki gelişmeleri takip edebilirsiniz. Bir eşten ayrılmış ve o alandaki maddi koşulları düzenleyen bir ikizler de olabilirsiniz. Tam tersine yeni bir ortaklı iş, yeni bir iş projesi gibi konuya adım atacak bir ikizler de olabilirsiniz. Her halükarda Mars retro ve burcunuzda ne yaparsanız yapın biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sonuç olarak sosyal çevrenizden de gelebilecek destek, dışarıdan müdahaleler, duyduklarınız, günlük hayatınıza çok sesli olarak biraz sosyal aktiviteleri katarsanız biraz aklınız da karışabilir. O yüzden bir tık dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar, bu yeni ay sizin için çözümsel bir yeni ay olacak. Sağlığını ihmal etmiş yengeçler, iş hayatı ile ilgili sorunu olan yengeçler, beklentisi olan yengeçler, işte bu yeni ayın özellikle 8 Aralık'a kadar olan döneminde hızlıca başlangıçlar yapacaksınız. Yeni kararlar alıyorsunuz. İş için yeni karar alabilirsiniz veya bir başlangıç yapmak için bir fırsat gelebilir. Sağlıkla ilgili konularda bir ilerleme olabilir. Eğer kilo ile problemi olan bir yengeçseniz bu süreç biraz kilo almalara müsait bir süreç. Orada çok da kendinize yüklenmeyin diye tavsiye etmek istiyorum. Onun yanı sıra günlük hayatınız, akrabalarınız olabilir. Günlük sağlık koşullarınızı ilgilendiren evcil hayvanlarınız, kendi sağlığınız
gibi böyle çok yoğun bir gündem, yoğun bir ay bu alanda sizi bekliyor. Bu arada çalışan yengeçler iş değişikliği yapma olayına da gidebilirler. Ancak Jüpiter'in olumlu etkisini alıyorsunuz çünkü Balık burcunda. Dolayısıyla hayatınıza girecek konular tabii ki burada doğum haritanızın aldığı etki çok önemli. Ama seyahat, iş projeleri, eğitimle ilgili konular ve biraz ticari konuları da sanki hayatınıza sokacak gibi gözüküyor. Aslan ve yükselen burcu aslan olan dostlar, evet, ateş elementinde bir yeni ay. Diğer ateş elementi burçları olduğu gibi sizler için de önemli olacaktır. 5. evinizde size destek, size dost bir yeni ay. Dolayısıyla eğer yükseleniniz aslansa ve 1 derecelere yakın bir yükseleniniz varsa 5. ev yeni ayları bir aşk hikayesi başlatabilir. Eğer böyle bir beklentiniz varsa. Diğer yandan finansal konularda, alınıp satılan parayla ilgili konularda mesela bazı hızlı gelişmelere ya da yeni kararlara adım atabilirsiniz. Çocuklarınız yoksa bile çocuk haberleri, gebelik haberleri gelebilir. Ortaklı işlerden bazı kazançlarınız söz konusu olabilir. Ödenmesi gereken paralar olabilir. Bazı faaliyetlerde mesela gelir gider dengesini etkileyecek gelişmeler de olabilir. Doğum haritanızın tabii ki aldığı etkiye göre daha sanatsal, daha yaratıcı, daha eğlenceli, daha keyifli bir süreç olacak. Özellikle burada başlayacak konular daha çok 8 Aralık'ta daha görünür olmaya başlayacaktır. Başak ve yükselen burcu Başak olan dostlar, ve 4. evinizde bir yeni ay, değişken grup bir burçta. Genellikle ailevi konuları getirir gündeminize. Yükseleniniz veya güneşiniz 1 derece ve yakınlarında eğer Başak burcundaysa daha çok etki alabilirsiniz. Şimdi 4. ev yeni ayları genellikle hayatımızda merkezinde olan konularda yeni başlangıçlar getirir. Evinizde, yerleşim yerinizi ilgilendiren konularda bir yenilik olabilir. Eşyalarınızı değiştirebilirsiniz. Evinizde farklı yenilikler olabilir. Bir taşınma havası esebilir evinizde mesela. Ailenizi ilgilendiren, köklerinizi ilgilendiren bazı konularda gelişmeler söz konusu olabilir. Ortaklı işlerinizde olabilir bunlar. Evlilikle ilgili eş veya eşten gelebilecek bazı gelişmeler gündeminizde olabilir. Eşinizin ailesi varsa mesela veya hayat arkadaşınızın ailesini veya kendisini ilgilendiren konularda olabilir. Onun iş değişikliği, onun hayatında farklı projeler gibi durumlarda söz konusu olabilir. Tabii ki doğum haritanızın durumuna göre bunlar değişiklik gösterebilir. Ama hayatınızın, köklerinizin ve yaşam yerinizin de önemli şekilde bazı yeniliklerle değişebileceği bir yeni ay olacak. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan dostlar, evet, 3. evinizde bir yeni ay. En güzel başlangıçları sizler yapabilirsiniz. Bir eğitime mi başlamak istiyorsunuz? Evet, tam zamanı olabilir. Bir şey satın almak mı istiyorsunuz? Bir araç olabilir, cep telefonu olabilir, farklı bir şey olabilir. Yine bu yeni ay ile birlikte bunlara başlayabilirsiniz. Veya bir hukuki bir süreciniz varsa onunla ilgili hızlı bir gelişme olabilir. Bir işe başlayabilirsiniz. İş yeriyle ilgili bazı konularda bir eğitim süreci başlayabilir. Bir yurt dışı seyahati veya farklı kısa seyahatler çıkabilir. Günlük yaşantınız, yani iş hayatınız, belki de sağlıkla ilgili olacak bunlar. Bir tedaviye başlamak da söz konusu olabilir. İşte terapi olabilir, bir fizik tedaviye başlamak gibi bir durum olabilir. Bunun gibi konular olacaktır. Eğer çalışıyorsanız mesleki durumlar olacağını düşünüyorum, ama eğer çalışmayan bir teraziyseniz daha çok hem sağlığınızı hem de yakın çevrenizde olan bağlarınızı ilgilendiren, hatta belki kardeşleriniz, sevdiğiniz insanlarla olan ilişkilerinizi de birçok yönde etkileyecek bir başlangıç durumu olacak. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan dostlar, evet, para sizin için bu yeni ayda başrolde. Çünkü para evinizde bir yeni ay doğuyor. Özellikle para evinizde yay burcunda bir gezegeniniz varsa, bu işte Venüs olur, Mars olur veya farklı bir gezegeniniz veya Jüpiter'iniz varsa, işte burada yatırımlar ön plana çıkacaktır. Yeni başlangıçlar, gelir kaynakları, yeni gelirlere kapı açacak, vesile olacak tanışmalar. Yay burcu tanışmalarla da alakalıdır. Çünkü mesela farklı kültürden insanlarla tanışırsın, yeni iş anlaşmaları yaparsın veya sana yeni iş kapıları, fırsatları açar. İşte yükselen burcu akrepler bilhassa bu alanda bence şanslı olacaklar.
Şimdi akrep burçları bir süredir maddi ve ekonomik bakımdan bağımsızlıklarını veya şöyle diyeyim standartlarını diyelim en azından korumaya yönelik bir mücadeleleri var. Maddi anlamda ani iniş çıkışlar da yaşadılar. Mesela yatırım yaptılar ama yatırımlarının karşılığını alamamış olabilirler. Yatırım yaptıkları yatırım araçlarında bazı kayıplar olmuş olabilir. Bu yeni ay buradaki aslında kayıpları geri getirme potansiyeli de var. Onun yanı sıra burada yeni kapıların açılabileceği bir zaman süreci de olabilir. Çocuklarınızla ilgili konular olabilir. Onların eğitim hayatı ile ilgili bir takım masraflar, gelir gider dengesindeki değişiklikler. Ama ben şöyle söyleyeyim, Jüpiter'den de etki aldığınız için bence kazançlar kısmı biraz daha önemli gibi duruyor. Mars'ın konumuna baktığımızda özellikle yükselen burcu akrep olanlar ödemelerinize, aldığınıza, verdiğinize paylaşılan kaynaklara bir tık daha kontrollü yaklaşmanızı tavsiye ederim. Yay ve yükselen burcu yay olan dostlar, evet yeni ayın sahibisiniz. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice güzel yıllar diliyorum sizlere. Özellikle yay burcunun ilk günlerinde doğan arkadaşlar, tabii ki bu yeni ay güneşinizin üzerinde olacağı için ve yükselen derecesi de yine 1 derece yakınında yay olan bir yaysanız hayatınızda çok önemli bir yıla başlıyorsunuz. Sadece bu hafta değil, yıl boyunca sürebilecek gelişmeler, gündemler hayatınıza girecektir. Yeni adımlar, yeni kararlar, yeni başlangıçlar, hayatınızda yeni sayfalar, ev, yer değişimi daha çok gündemde olabilir. Bir yükselen yaysanız yerleşim yerinizi ilgilendiren konularda bir değişiklik olabilir. Ebeveynlerinizle ilgili yenilikler söz konusu olabilir. Taşınmaların daha çok sanki olabileceği, belki uluslararası anlamda hani ülke değişimi, yer değişimi, önemli taşınmalar gerçekten medeni durumu da ilgilendirecek. Mesela bekar bir yaysanız belki de evliliğe karar vereceksiniz. Bir ev satın alacaksınız. Bunun gibi hayatınızın temelini ilgilendiren gündemler, konular sizi bekliyor sevgili yaylar. Oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan dostlar, 12. evinizde bir yeni ay. Zaten biraz yorulmuştunuz, işte sizin için bir dinlenme, mola verme, aslında nadasa çekilme, nekaat dönemi başlıyor. Bu yeni ay. Gerçekten çok vizyoner insanlarsınız. 12. ev yeni ayları da genellikle bu anlamda daha da ufkunuzu açacak, kendinizi dinlendirmek istediğiniz alanlarda, geliştirmek istediğiniz alanlarda aslında size çok şey katacak bir zaman dilimi olabilir. Size çok şey katabilir. Özellikle 8 Aralık'a kadar gelişecek konular. Biraz daha kendinizle, iç dünyanızla, ruhsal şifalanmayla, belki meditasyonlar olabilir. Gizlilikle ilgili daha sakince, daha kendinizle kalmak isteyebilirsiniz. Bu anlamda da düşünün. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza daha fazla ilgilenme şansı, fırsatı bulacaksınız. Yakın çevrenizle ilgili olan gelişmeler, başlangıçlar, işte kardeşleriniz olabilir. Onların hayatlarıyla ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Onları yönetmek belki sizin için önemli olacak bu süreçte. Hayatınızda da bazı başlangıçlar yapmak için, bu temel ihtiyaçlarınızı karşılamak için çok önemli bir zaman sürecinde olacaksınız. Kovalar ve yükselen burcu kova olan dostlar, yeni ay sizin sosyal çevrenizde meydana geliyor. Yeni tanışmalar en çok siz yaşayabilirsiniz. Zaten yay burcu da tanışmaları ifade eden bir burçtur. Evet, 11. ev demek zaten sosyal çevrenizin genişlemesi anlamına geliyor. Yeni tanışmalar, hayatınıza katacağınız, belki de ayrılacağınız, yollarınıza ayıracağınız dostlarınız, ortamlar, gruplar olacak. Tam tersi tabii ki yeni tanışmalar da bolca olacaktır. Bu süreçte çok yere davet edilebilirsiniz. Bu teklifleri kabul edin, gidin, ortamınız değişsin, yeni yüzler, yeni simalar tanıyın, yeni kültürel etkinlikler, vizyonunuzu açacak kişiler girecektir emin olun hayatınıza. Ve bu maddi imkanlarınızı etkileyecek. Özellikle işle ilgili mesela bilhassa kazançlarınızı ilgilendiren alanda bazı yenilikler olabilir. Mesela bir iş yapma olasılığı, yeni bir sektöre girme, kazançlarınızı ve gelir kaynaklarınızı yönünü değiştirecek yeni kaynaklar, yeni oluşumlar içine girebilirsiniz. Jüpiter para evinizden geçiyor sevgili kovalar. Satürn burcunuzda ama Satürn'ün Mars'tan aldığı destekle planladığınız, aklınıza koyduğunuz ya da koyacağınız diyelim, yapacağınız bazı girişimler olacak ve bu girişimlerde bence çok hızlı da yol alabilirsiniz sevgili kovalar.
Evet, geldik balıklara. Balık ve yükselen burcu balık olan dostlar. Sizin için de çok önemli bir yeni ay. Değişken grup burçta ve hayatınızın tam tepe noktasında 10. evinde bir yeni ay. 8 Aralık'a kadar da etkisi daha güçlü büyüyerek sürecek. Kariyerde bir değişim, iş hayatınızla ilgili bir yenilik, bir atama veya yeni bir işe girme veya sektör değiştirme gibi. Buna benzer konular hayatınızın merkezinde olacak. Sevgili balıklar, Jüpiter burcunuzda şu anda. Kaçırmış olduğunuz bazı iş fırsatları size tekrar geri gelebilir. Özellikle iş anlaşmaları, yeni girişilen konularda bazı dağılmalar yaşadıysanız tekrar fikir birliği olabilir mesela. Aileyi ilgilendiren, aile içindeki dinamikleri bir araya getirmek için uğraştığınız bu iş olabilir, özel ilişkiler olabilir, gayrimenkullerle ilgili konular olabilir mesela. Paylaşılamayan, paylaşılması gereken veya bazı anlaşmazlıklar olduysa bu anlamda işte bu konularla ilgili gündem meydana gelebilir. Fikir değişikliklerine gidebilir. Alternatifler, seçenekler çoğalacaktır. Yön değiştirebilirsiniz. Fikriniz de değişebilir bu arada. Hani şu an bahsettiğim gündemlerden herhangi bir tanesi hayatınızdaysa belki de burada bir esneklik söz konusu olacak. Orta yolu bulmak için güzel gelişmeler, adımlar atılabilir kıymetli dostlar. Evet sevgili dostlar, böyle bir yeni ayla Kasım ayını kapatıyoruz. 8 Aralık'ta 16 derece İkizler Burcu'ndaki Dolunay'a kadar bu yay burcu dinamikleri, konuları hayatımızda böyle büyüyerek yer alacak. Tam görünür olduğu zaman da 8 Aralık'taki İkizler Dolunay'ında olacak sevgili dostlar. Evet, tekrar görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve Aralık ayı yorumlarıyla görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.